Wel, bellach mae'n 10 mlynedd ers i Aled Jones Williams sgwennu'r gampwaith yma, Iesu, a pryd ni oedd ei theatr genedlaethol. Ac felly oedd yn peth ideal felly i'r cyfarwyddwr Sarah Lloyd i ddewis y ddrama yma ar y cyfnod hyn. Ac y wedi gwir, o'n i wedi gallu gwahodd Aled Jones Williams i ddod lawr i drafod y ddrama gyda ni ryw wythnos yn ôl, a myfyrwyr wedi wirioneddol mwynhau gyfarfod ag e. Helo, Sean Emlyn dwi, a dwi'n astudio cwrs BA Perfformio a dwi'n blwyddyn 2. Nes i ddewis y cwrs yma achos bod o'n gwrs 2 flynedd a mae'n cynnig lot o brofiadau. Mae'n gwrs mwy na musical theatr achos da ni'n cael neud lot o waith actio, boed hwnna'n actio'i theatr ac actio'i deledu, a mae'n gwrs yn siapio ac ymwyldio perfformwyr y dyfodol. Dwi'n meddwl mae'n eitha neis i weithio efo rhywun allanol achos da ni ddim wedi gweithio efo Sarah blaen, a mae'n neis cael cysylltiad efo rhywun proffesiynol o'r tu allan sydd hefyd yn gweithio ar gwaith arall sef nyrsys gan Theatr Gen. Fe nes i ddewis dod ar gwrs BA Perfformio yng Nghaerdydd i helpu fi ehangu fy gwaith drama, musical theatr, a mae'r cwrs yn brofiad da i gael gan fod e'n 2 flynedd hytrach na 2. So ni wedi cramo popeth mewn i 2 flynedd. A mae'n gret, ni'n cael gwneud gwaith teledu, gwaith theatr, a ni'n cael gweithio da pobl sydd yn gweithio yn y maes, gweithio da Eiri Thomas, Sarah Lloyd, y cyfarwyddwraig, a ni'n gweithio ar Iesu ar hyn o bryd sydd gan y ddrama gan Aled Jones Williams. Dyma'r ddrama gyntaf i ni i perfformio, sef Iesu gan Aled Jones Williams. Ddoth y ddrama yma i'r arwyneb oherwydd bod ni'n gast eitha mawr, ac oedd Sarah Lloyd, y cyfarwyddwraig, yn deud bod hi byth wedi cael y cyfle i weithio fo gymaint o fyfyrwyr, a felly oedd yr sioe yma'n berffaith oherwydd yr nifer o gymeriadau gwahanol. Mae o yn ddrama sydd ar yr arwyneb yn siarad am grefydd, ond os ydych chi'n treidio'n ddyfnach fewn i'r ddrama, mae e'n andros o wleidyddol. So mae yna amryw o heina i'r ddrama a mae'n un andros o ddiddorol.